Bizim anamıznıñ doğğan künü. Yılda yaş dört. Ne qadar? 4 yaşında. Üç ve 8, 9. Biz onı hayırlayıq. Biz onı hayırlayıq. Hayırlı yaşlar olsun, ana! Sağ oluñız. Endi biz tortik aşacaq. Kim meni öpecek? Kel, Mazik. Tatamız. Hatice, qandasıñ sen, Hatice? Sağ ol, Hatice. E, ne ismini aytacañız? Hayırlı yaşlar olsun, ana! Aha. Baht, baht, quvanç. Sağ ol. Sen er kün, er vaqıt hasta olma. Sağ ol, qızım. Sen balaban ol, Girihan seni diñletsin. Hor Hatice, Elmaz ve Girihan meni diñlesin. Vedat. Birinci Girihana. Vedat isteym. Masanası. Qaşıçıq ketiriñiz siz. Sizde er vaqıt. Stol üstüne. Masanıñ üstüne, sofranıñ. Yüzünde küldün sen. Yüzüñ er daim külsün, öyle qızım? E, hayırlı işler olsun. Sağ ol, qızım. Hatice, andan qaşıqlar ketir. Sen pek Bazı bar sevesiñ. qaşıqlar ketir. Qaşıqlarnı. Bağnaz, dur, bir bir öyle qoyarım. Mına, bu Elmazcihan, bu, au, Girihan. Girihan bunda endi bizde çalıştı, endi bizim tortigimizni tikarançıq netti, öyle qızım? Tur, tur, qaşıq ketirsinler, Girihan, qaşıq, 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 qaşıq. Bar, ya küçük qaşıçıqlar azırlamış edik, qanda olar, qızım? Tapamadıq küçük qaşıq. A bunda sofraya qoydı, Nazlı, a bu sofrada. Mına, mına ketir, toqta, elnen aşama, elnen aşama, yahşı? Elnen kerekmey aşamaq. Girihana ber bir deneyçkanı, qızım, çünki Elmaza da ber, çünki o endi dayanıp olamaylar, endi aşaycaqlar. Mına, episine bar endi, episine. Ana, bu sana balaban tüsüni. Yoq, men balaban degil, men mında kerekmey, yahşı, aha. Siz aşañız. O babana. Men seviyorum. Lezetli. Lezetli? Em. Sen begendiñ, Girihan? Bunda bar qaşıq. Ya daa bar, ondan biz qoydıq. Ne? Salfetkalarını qoydıq. Men begendim. Begendiñ, yavaş, Hatice. Men de begendim. Mana! Mana, baqıñız nasıl. Men uğraşam, aha. Nazlı, yoqsa siz özüñiz yaptıñız bile dülber tortı? Biz özümiz. Özüñiz pişirdiñiz? Evet. Bu tortnıñ adı Rafaello. Men bilem. Rafaello konfeti bar da, bu da öyle. Bu Rafaello. Nasıl marşmello? Doğru, marşmelloğa benziyor, öyle? Marşmello. Hepsine birer denecik dağıtayıq, qızım. Nasıl мороженое? Doğru deysiñ, morojenoye da benzey. Dondurma nasıl adı? Morojenoye nasıl olacaq ana tilinde? Doldurma. A biz aşayıq dondurma. Yoq, biz aşayıq tort. Biz aşaycaqmız dondurma, öyle? E. Onıñ içinde bar bir şeyler, Nazlı. Kokos. Bir şeyler bar lezzetli. İzüm. İzüm? Bu, bu zefir. Bu. Sen begendiñ, Hatice? Rastopленный marşmello. İritilmiş. E. Na, siz bugün begendiñiz nasıl biz bugün gezdik? Biz eglendik bugün, öyle? Vaqıt da konfeta yem. Bugün menim doğğan künüm, amma bayram edi siz içün, öyle qızım? Endi tortımızı aşaymız, soñ Dondurma. Soñ dondurma. Men bilem yetecek yuquma. Yoq. Dondurma. Dondurma. Belki mını yarın obedte. Öyle Çay tez suvusın diye ağıznı aç qapatıp aşaymız, Hatice. Öyle qızım? Kimse körmesin ne biz aşaymız, doğru? Aşadıqlarımızı körmesinler. Onıñ içün ağızımızı qapatamız ve öyle aşaymız. Gereyhan, Gereyhan? Vay, vay. Bir şey bar içinde, öyle? Vay! Vay! Onıñ içinde? Bir şey bar. A o kiyevskiy tortnıñ içinde naçnı bar, öyle bir beze kibi bir şey, öyle şey bar ğaliba, öyle? Siz begendiñiz tortı? Men başta istedim alma yogurtlıy. A soñ bileyim kerek, Rafaello edi aşap baqma. Quru tepesini? Benzey Rafaello, öyle? Men Rafaello begendim. A onı da aşap bitirmedim ben, Nazlı. Mına, Nazlı hanım istey, ona tepesini. Dan, dan, dan. Biz onı aşap bitir soñ. Endi sağlıqlı aşayıq balaçıqlarnen. Endi menim doğğan künüm de keçti. Sağ oluñız, menim tavşançıqlarım. Ve çoq-çoq layki. Çoq-çoq layki qoyuñız bizlerge. Biz dondurma aşacaq. Yapıñız bizim kanalımızğa çoq layki. Asanıq sizge ana, baba alacaqlar dondurma, siz aşacaqsıñız. Sağlıqnen qalñız! Balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.